Sa 'idda 'e Sulù. In tempus antigu, cando Iscanu fut divisu in tantas fratziones, Donnigheddu, Turre Màniga, Sulù e Santa 'Itòria, bi fut custa 'idda de Sulù e custu piciocu chi teniat batòldighi o bìndighi annos. Una die tocat e andat a catza e portait sa frunda in bussaca e unu cateddu piticu po ciapare sos coniglios. Faghet unu tretu a cando li mancat su cateddu. Altziat sos ogios e at fatu a tempus a lu 'iere chi ch'est coladu in custa roda. Bah, at nadu, cunigliu che devet aere, a in cue subitu ando. Ch'acostat e b'aiat unu cant'e materù e non si bidiat mancu si b'aiat columberi o tana 'e cunigliu, ne nudda, e comente at essere. Assora tocat, poltait unu pudagiolu, nde segat totu su rù e at bidu chi no fut unu columberi ma fut una 'ucca 'e galleria. Isettat a nd'essire su cane e mai nd'essiat. A daghi non nd'est essidu, tocat ca bi podiat colare s'omine e che colat issu puru. A daghi at fatu bona chedda 'e tretu e su cane no in logu, si ch'agatat a denanti de custa gianna de prata e bi fut isculpidu su sole, sa luna e sos isteddos, totu de oro. Aberit sa gianna e l'est pàssidu chi ch'esseret caladu totu su muru comente po incantu e at bidu custas fadas chi nachi funi mundende su furru cun muncaloros de seda chi no s'allupiaini. Ma cando cussu pitzinnu est imbàtidu a inie, sos pannos de seda si fun allupiados e issas si fun abizadas chi b'iat zente de su mundu 'e fora. Zente de su mundu faltzu! Zente de su mundu faltzu ch'at intradu! an comintzadu a nàrrere assustadas. Sa fada manna però lis at nadu, Custu pitzinnu est innotzente, no connoschet male, lassàdelu, gasi 'iet calchi cosa de su mundu nostru. Su pitzinnu no podiat ispitzigare peràula de cantu fut sa meraviglia de su logu bellu chi fut in cue, totu fatu de oro e de prata, finas sa pala 'e infurrare. E aposentos mannos e solianos, prenos de mòbiles de oro e de fadas afatziendadas, in bistires de velu de dogni colore. Poi 'enit s'ora 'e 'ustare e l'an invitadu a abarrare cun issas. Ite totu màndigos bonos chi nd'at essidu da manos issoro! E custa mesa aparitzada cun custas tiazas de seda ricamadas e piatos e tatzas de oro e de prata. Issu no podiat faeddare de cantu nachi fut ispantadu e pensait, ma custu palatu e custos mòbiles e totu custa cosa chie bi lis faghet si issas no bessin dae inoghe? Sa fada manna at intesu su pensamentu e che l'at leadu a custa frenesta e l'at ammustradu custas domitas piticheddeddas in mesu 'e su buscu. Custas sun sas domos de sos nanos chi provedin a nois. Issos tenen bistiamene, tribaglian su ferru, sa linna e sa prata po mos fagher totu su chi mos bisonzat, l'at nadu. A pustis bidas totu custas meraviglias, a cussu giovaneddu l'at bennidu a conca chi fut ora de si che torrare a domo ca deviat esser tradu. Sa fada manna at intesu su pensamentu e l'at nadu, si cheres andare bae, nois no ti tratenimos. L'aberit sa gianna e lu lassat andare. Cando nd'est essidu da sa galleria, nachi at chircadu de si orientare po agatare su caminu 'e domo, ma in cussos logos no si bi fut connoschinde. Agatat unu pastoreddu setzidu in d'una muderina e l'at nadu, ma sa 'idda 'e Sulù no fut in custos tretos? So andadu a catza 'e cunigliu e como no mi che so connoschinde pius. Boh, no isco nudda deo, pregunta a babbu chi est in cue, at nadu su pastoreddu. Cudd'omine, inue est sa 'idda 'e Sulù? Ca mi devo esser perdidu, no mi che so connoschinde, narat su giovaneddu. Sulù, Sulù, a ti narrer sa veridade custu nomene no l'ap'intesu mai. Però podimos preguntare a babbu, beni cun megus, li narat su pastore. Andan a cara a un'oltu e b'aiat un'omine pasande in s'umbra. O ba', li narat su pastore, ma custa 'idda 'e Sulù atesu meda ch'est dae inoghe, ca custu piccioccu at peldidu su caminu. Sulù, Sulù, boh, inoghe logu cun custu nomene no che nd'at. Provamos a preguntare a babbu. Andan a domo e in coghina nachi b'aiat un'omine 'etzu setzidu a colore a fogu. O ba', narat su pastore, custu piccioccu est chircande sa 'idda 'e su Lu, ma no agatat s'istrada. Fostè a bi l'ischit indittare? Bidda cun custu nòmene no che nd'at inoghe, rispondet cussu 'etzu. Però provamus a preguntare a babbu, ca mancari ischit calchi cosa, benide cun megus. Si nde pesat e andat a cara a un'aposenteddu bugiosu chi fut in de segus de sa coghina. Intran e b'agatan una femina ninnande un'ischiu. A intro 'e s'ischiu b'aiat un'omine 'etzu 'etzu 'etzu. O ba', fostè cosa ischit de sa 'idda 'e su Lu? Ca custu piccioccu devet torrare a inie ma no l'agattat. Ih, fizu meu, narat cuddu 'etzeddu, custa 'idda 'e su Lu deo l'intendia mentuande da babbu cando fui pitzinnu, ma no s'agattat pius, est isparida da tempus meda. Sa 'idda 'e su Lu est torrada a mata e a ru, sa 'idda 'e su Lu ilfatta est torrada a ru e a mata. A cuddu piccioccu li pariat chi ch'iat passadu una die e invece fun passados pius de dughentos annos da cando fut intradu a su palattu 'e sas fadas.